Abamenyi kurwa sensemo ya Jebilat yogotoka ase bunge ya Burabumenye kaunti ya Nyamira niko bono babere bakorera kugani kwabo asobo cholyo bonebole bosio ekero baganirio mu bunge osoyo kuliye kero kyo bojumbe asenseme yo Davis Ogari omanyekanete buno obiza anyale kubekerania magendero aisego choro mu bunge asobo cholyo bonebole bosio roboti rwa senjira yo boikerano ngotengara muri umwijimi warage aralia noyo koligie kero kyo bojumbe ase bunge ya Burabu Davis Ogari omanyekanete buna obis gosangana amenyi bache bilate imeye bunge ya Burabu ase county ya Nyamira ahobe murongane limono oburayo bobe asensemeyo nturikonya gukwana mangana etire kiagara bono muno musitingi konyorororo Chebilate gaga toko motebi tokorere gento kete buna bono ndubwati ma Chebilate amache mbono adete tu andi taraba functional kabisa abantu mbale Chebilate nande babwate omoyo oli bategete change oborayi obuye bono una Chebilate ngima ndobwati chi public toilets okwerenanse kwebirengo byekisemya soko baragwe skuru ya serikali ya sensemeyo ngati yeme chandobe murunganeri na kuganiye tambokero koirwa esa bana baitu bagosoma bono ndumate young people togukina ndubwate skuru Chebilate ya primary ya public abana bakuruga abanda sigishiro gurumana leta banda nyakacho banda mugusigura ali mongoli abanda bakagesabye abana banda tokoli ni kigari maambi banda gesabye tima tinga na senge ntore somo baka ono umata banda bange etomenyetero gurura kini chikura Nyamira to gwa engana boigo ya iruo koboko anene ogwanchereria soko na nugechi basari ya retro mochando monene ase bunge ya Burabu inga ebasari goikobeke ekadi yekura oro yo Burabu kini goikobeke ekadi yekura nganga ikwakerete onya twagirete iga basari tokanya ne basari 2000 3000 chingaki chio gari yokoligie kergo kyo bojumbe gotere kyama gya upia ni gari ira yogo chiko ikerania bokorri gwe kerengo kigoro aisa gochora kogera ebunge ya Burabu I'll make sure Chebilate twakore chi project twa chimbire chibohol munyakonyora machi nande ne mwate na chibasari chinko igunde nkora yaguchira lakini this round moko ngobugambio I'll make sure to increase the amount of basari kwa abantu togo cha mwe 2000 3000 we can make it to answer kwena 10000 20000 nande to make sure abantu baitu banyore tali abantu kurusko bacha babora bukurusko bacha banyore Chebilate amwe ndo twari nyagitari iganto gwene talibo nande to make sure twanyore nyagitari ga nanda mariogo aichwira sobunge nande we increase the amount of staff siasa nigegendrete kubwata nsebuno chinse mochinde ebunge ya Burabu igo imeye county ya Nyamira tiratigara maiga ekera bara ibagendrete gwe yakere koko ase chinse mochinyinge elikwegeri chikura anena sobo choryo bonene olebosio ko reporter ya Ndizi TV ko Chebilate yogo toka imeye bunge ya Burabu county ya Nyamira eliterane nkoro kwa Vincent Onyancha.